Taramathoi Shuba IRB की पार्सनर अनि फाजिन खरे हाइदे कामजोंग डिस्ट्रिक्ट की चसात पुलिस स्टेशन कोनबा संकालो खैरोंग ग्राम द पोस्टिंग ताबा तरामाथोई सुबा इंडियन रिजर्व बटालियन की पार्सनर अनि ngase yukpung tararom tabada ki thiba khangdana leire thiba khangdrba ani adu naga macha ngaktane amana thokaimung tangkhol amasung atopa mana parcel anal kawi hairi border pillar 100 amasung 102 gi marakta leiba khul amagi mayada IRB gi parcel sing adu post hangduna leirakhibane makoi ani du manak nak pasen lok amata waikhu phagane hana thokibane hairi makoi ani kere bi gi kangbuna phaba oiramba yai makoi bu thado hanaba wari sanare hana su paus na makhatare Atopa pau amadana kene bini chingabasingna pharba IRB ki parcel animak Manipur police amade Assam Rifles ki apunba dem amana rescue tawba ngamkhre haire Deputy Chief Minister Nemcha kipgen lokthok naba naga ki lop anina demand tawkhre Tribal ki fund lana sizinaba galona kalop naiba thawong sathai haina mara siraduna Deputy Chief Minister Nemcha kipgen mafam lokthok naba lop anina demand laiba asigi President Prime Minister yauna lusingba singda memorandum pisinkhre Manipur Naga Youth Organization amadi Foothills Naga Coordination Committee na India ki President Prime Minister amadi Home Minister yauna lusingba singna pisinkhiba memorandum aduda yauribadi Nemcha kipgen gi mapuroba Sentin Thang kipgen Allies Thangboy KNP gi President ni Nemcha kipgen apaiba Tribal Affairs and Health amasung Manipur Tribal Development Corporation gi portfolio lokthok Imphal da lengdana leiba minister amada sinabiyo natraga chief minister na paibiyo haina wakat khiba thamari helai haujuk phawba hiram sing matang da matik chaba thorang amata lokholakpa leitre kumja 2025-26 amasung kumja 2026-27 gi oina singi district tara da paikhat kadaba thabak thoram singi thadarakpa senpham Nemcha kipgen aranamo ongta sijinare center na thadarakpa senpham punamak masage assembly constituency oiriba kangpokpi amadi Kuki singna namna khundaba Churachandpur khakta da sizinaduna leire hainasu lup anina paral siri angang singda saitheng phangla hare haukiba numit kharani asida Bisnupur district ta sabagi sang yamna wangkhalakpana maram oiraduna pikliba angang sing school chatpada khudong thiningai oire masimakna maram oiraga school khara dadi ayuki pung manga ga minute ni phumanga dagi class hauraga ayuki pung 13 da suti oinaba yaure Manipur legak na mahiroi punamaki oiba thoksel ama semhanengbaki apamba phongdok narakle Youth Congress na CM Banglo da thomjin khre hare State asida hojek thokliba thohanek daba thoto wathok sing asida legak na chapchaba thabak sing paikhatpagi mahutta tumduna leibagi matam nate rajniti gi wafam na tongana thamlaga leiriba issue sing asima pungphana loisinduna ireba kanna bohona gadabane haina ngase Youth Congress na CM Banglo da thomjinduna khongjang sangsin khre khongjang adugi manungsa na Youth Congress ki kangbuna CM gi Banglo gate ta thinduna CM hawgalo tumduna leiba matam nate haina kholaw kya laukhe police ki maikai dagi su khongjang loising adu control tawna bohona ke adubu yamna violence loiba khongjang amadi oikhide khongjang adugi matungda Youth Congress ki President W Anand Nahai kibadalenga asin lamdam asigi miyamna lotna khai duna hatpagi mahuta aikhoi isana yari aikhoi hatpiro haina phongdokhe press na phongba pawto di thawdo aduga mari lena na police na khongjang loi mari phajin khre haide Naga taruk mafam khangdriba asigi matang da UNC na CM ga unakhre haide Kuki Kulai Piper Singna Pajin Kipataki Hojuk Power Mapam Kangdan Ladyba Konsa Kulgi Pastor ani Yauna Nagami Sam Taruk Atuamatamda Hingna Natraga Sina Imung Manung the Sinagata Haina Nasinung to UNC team Amana Chief Minister ga Unakre Chief Minister Secretary to Unakiba the UNC Maikadiki Vice President Yauna Mio Tarukna Sarugyake Adugolenga ki Maikadiki Chief Minister Deputy Chief Minister Losi Diko Home Minister Gobinas Konthozam Naga Legislature Singsu Sarugyake Wari Sanaki Batu Matang the UNC Vice President Gonmaina Haikibada Nasi Wari Sanaki Batu the Subsana Lekai Amatabangam Kide Adubu UNC Maikadiki Mapam Kangdana Ladyba Naga Taruk Adu Atuba Matamda rescue Tawgadabane Makoi Taruk Adugi Matang the Hosikari Pibam the Ladybaki Hybadu Subsana Kangalo Mio Shingadu Parkiba Nasika Tana the Mitarani Rom Suzilakle Maramaduna Langaki Maikadegi Makoi Singadu Atuba the rescue Tawduna Emung Manung the Sinagadabane Kadikmumio Shingadu Hard Krehaba Tarabasu Asibaksang Adu Sinagadabane Mapam Kangdana Ladyba Makoi Taruk Pangna but Tiba Habasi Langaki Matone Aikoina Sang Lubayabana Tehana Pongdoke UNC ki Maikadiki Pukat ki Boapam Sing Adu the Langaki Maikadiki Housing Rescue Operation Yamakan Sathare
kari numita makoibu rescue tawgani habadudi chap chana haiba ngamloi haina thamlakhe makoi taruk mafam khangduna leiriba siga mari lenana UNC gi oiba chap chama kari phirep leibage haina hangba amada madu langakna paikhalakpa thabakki matung ingani makoi taru adu mafam khangdriba phawba hojik chathariba economic blockade asi handokpagi wafam leite haike Naga volunteer singna phajin kiba kuki taramari gi maraibak tamba ngamdaba phibamda leire kuki singna phajin kiba naga taru khudakta thadoknaba NBGN sina ultimatum pikhre haire kuki khulai paiba singna hostage soina phajin kiba naga civilian taru khudakta thadoknaba NBGN sina ultimatum pikhre kariguma naga civilian taru adu thadorактaba tarabadi makoina phajinduna thamliba kuki sing aswangam yahandanaba ngaksenbagi thabak adu leplagane loinana phajinduna leiriba sing adu makhataba custody gi damak naga village guard western command da transport tawragani amasung makoi gi command authority gi makhada matik sai haina khanba thabak sing lokhalagane haina northern command naga village guard naga hills na thadrok serol aman hairi serols na makhata na hariban haukiba me tarahumdoi da naga civilian sing aduna makoigi imung manungga loinana chatlingaida kuki refugee militants sing aduna phajin kibane thaudo aduga mari lenana naga volunteers sing na phajin kiba kuki tara taret ki manungda ahumna humanitarian ground da thadora kibane tara marina exchange tawnaduna thado kibane aduma pahojuk phawba naga civilian taruk ma phamkhangdana leire phajin khraba naga sing adu kadai da leibage amasung makoigi phibam kari oi kharbage habadu chapchana khangalakpa leitre naga sing gi maikai tegi phajin kiba naga hostage taruk adu thadoroknaba kyara hana apel tawbaga loinana angamba sangda puning phanthaduna lakhibane adubu kuki refugee singna lanai miyo sing group natraga makoina back doba organization kiana thadoropo chero sing aduna miyamda hena asawa amasung nungnangba pokhale maramaduna kuki militants singna phajin kiba naga misam taru adu khudakta condition amata yauduna thadoroknaba ultimatum issue tawre kariguma naga misam taru adu thadoroktaba tarabade NBGN sina phajinduna leiriba kuki sing adu aswangam thogandanaba ngak senbagi thabak sathariba sing adu leplagane loinana makhoigi custody da phajinduna thamliba sing adu makhata ba custody gi damak naga village guard western guard ta transfer tawragane loinana command authority gi makhada matik sai haina khanba thabak sing lokhalagane haide anirak suba oina brojen gi da bom thanam le hari matam amagi hockey gi sanaroi haujina air india imphal da cargo manager oiba thoksom brojen sahi yangkhaini thoigi basi khong da leiba mayam da anirak suba oina hand grenade ama thanam lai elbung police ki paw matung ina hand grenade adu haukiba hingi pung amaga minute ni phuni thoirom taba adwaida thengnarak pani hairi mafam adu da gi aswanga amata yautna bom adu police ki bom expert sengna lokhat khre hairi Miam kham thengna chai theng mayok na re hari kuki militants sing amasung naga village volunteers sing na phajinduna thamnariba miyoi sing hojik phawba thadokna dana leiriba chigamari lenana kuki NP Manipur amasung United Naga Council UNC na total shutdown amasung economic blockade ki khongjang changsin kheba sinu singi miam kham thengna awapa mayok na re karbar masa masa tawduna amadi nongmagi su nomduna imung puriba singdi wabada pankhai leitre Senapati district ta hojik chathariba blockade asina nongmagi su nomlaga imung puriba sing lomi sing lai tharaga sendan lambi chathariba sing amasung karbar masa masa tawriba sing di kham thengna awaba oire hojik asi lai sanarakpagi season oibana lai tharaga amasung yolaga senda lambi chathariba farmer sing dadi achoba sai theng mayok na re blockade asina maram oiraga makhoi na thariba amadi umang wamang na singbadagi hekluraba su kaithel da puduna yonpham laitre masina maram oiraga makhoi na puthokliba laising adu pattuna mangadabagi saruk khwaidagi ataba mamal da yole karigumba kandana sel amata laudana leiba lakpa sing da lemna pithokpa yauri laising asi mapung mari phana sarhana ba honabada thakya changna honaduna lakhibane aduba hojikti yonpham leitabadagi aremba tare haina lei thaduna senda lambi chatharba singi maikaidagi phongdorakle masiga chap manana dukan phamliba singda su sai theng kaya mayok nari manama sing amasung ohe wahe yonduna imung punariba sing makhoina puthokliba pot sai sing adu kaithelda puthoktuna yonpham leitabana pot pumduna mangle ban blockade asina normal activities sing punamak lepkhibana semel on the sound sai theng pi de haide
Assam Rifles na proxy army sing hondo honjin tawduna leide haina YK dire na phongdokre Manipur gi ngamkhaida illegal immigrant amasung narco terrorist sing sanglakpa thengna ba Assam Rifles ta sinakibadagi hariba sing asi thengbagi mohota Assam Rifles na proxy army singi hondo honjin gi mateng tawduna leide India da thajaba thamlobadagi ngasidi Manipur masoi tare haina kokomi gi convener YK dire na phongdokre proxy war khudak tele pu kuki terrorist sing gi mathakta crackdown tawgadabani wahang tarat ki khum lengak no pi gadabani haibagi demanda ngasi kokomi awang sekmai branch sinduna ngasi awang sekmai SC Development Committee Hall amasung nongsuk kameng nupi samas mera paibina Imphal West ki kameng community hall da pangthokiba miyam ki mifam aduda YK direna makhata na haikibada Manipur gi ngamkhai ngakpa haibasi taraiba thabak nate adubu ngamkhai ngakpa gi thaba ase Assam Rifles sinakibadagi Assam Rifles na ngamkhai asining thina ngak senbagi mohota illegal immigrant kaya sangsilakpada athingba amata pide narco terrorist kaya borderland sinduna lamdam asila landaraklaba phawbada Kangsin usinatana leiri India lengak na thadokpo proxy army na kusi tawbada ngasi phawbada kana amatana thingba ngamdre masi Manipur bu India na ngakwi senbibagi mohota India da thajaba thamlobadagi phibam asi tarakpani aikhogi iramda masi aikhoina ngaksabagi wakhalon amasung thaurang adu lokhatriba makai asigumba kaya asi thengna khigani yellow proof sing nungsi sanana heminarambai kaya ado ngasidi narco terrorist singna mihat mipun sathabada natana khaibung tahana basu honare masida yellow proof aikoi khudimakna kari tawgani haibagi asep phirep tu lomina ba mathau tai masigi mathakta India lenga ki ka hanba thawong miyamna irang lephalu proxy army sijinaba lepo haina lawrabasu tasin usinadana makhoigi oiba anoba agenda amagi makhada tamthiba thawong sa tharagliba se malemgi mimangda ikai phamthui external force kya sijinaduna Manipur thugaina bo honarabasu yellow proof sing amata oina leminaduna makhoigi namlo lenga ki thawong adu mai thiba pina bhona mina basangi haike social welfare gi ICDS scheme salak sare hari angawati waka helper laudringai field yeng selo haina phongdorakre kumja 1975 tagi Ministry of Women and Child Development Government of India gi makhada masagi sahi taruk phawbagi manungda leiriba tumgi nation asigi yumbi oigadoriba mahai tamba haudriba angang singbu masama ofana nada yektana matik chaba yumbirel amamam oinabagi pandamda Integrated Child Development Services ICDS scheme asi haudoke hariba scheme asi India gi leiriba tongan ba state singda ningthina sana kanglon gi makhada niyam sumna chatharabasu Manipur state asida de scheme asi karamba phibamda leiriba gi habasi neinaningai oide state asida Directorate of Social Welfare gi makhada ICDS project samri ga kunma thoirom hangdoktuna scheme asi sahili sangsina chathaduna lakle Directorate asigi director amasu isau sauna leibadana tana minister ki makhada hariba department asisu leiri sahi khudingi Ministry of Women and Child Development na lupa crore na khujing oiduna yamlaba senpham thadaduna ICDS scheme ase mathau ningthina tawri haina official record ta leirabasu thabakta kadai phawba chatharibagi haibase hangana yenglubada sasinaba se sangakta ayamba oiramgani khalle maramdi sterasigi singa masung tampakta leiriba tongan ba district singda scheme asibu yengsilba ICDS project officer singna karamba phibamda mathau tawri haibase khangba ngamde District khudingi project officer amamamna ICDS scheme asi yengsilabasu state asigi leiriba tongan ba kendra singi minister amasung MLA singna scheme asida yamna sauna politics ki khudchang badagi makoi gi oiba mioi singbu katkhatuna thambana scheme asi mapung phana amata nikthina uba phangdre scheme asigi makhada administration na preschooling gi matam haibadi masagi sahi taruk phawbugi manungda leiriba angang sing amadi makoi gi mama singbu masama ufana tinjang kaijang daba tungi yumbirel amamam ohanaba pandamda immunization health checkup yauna national health mission amasung public health infrastructure gi khudong saba kya suphang hale loinana angawati center singda masagi sahi ahumdagi na taruk phawgi manungda leiriba saba thakpa ngamlaba angang singbo administration lupa khaujau thadaduna sing hawai yamna singba tha khudingi lemna piduna amadi khesri hauduna pijanaba pitharakle yamna nokningba thong amana angawati center di hangba aduga angang singde leitaba center singda thabak tawriba worker amasung helper singna thagi pitharakliba sing adu kg ani natraga ani makhairom angang leiba imung singda yanthokpasu yauri haide
Furup kaya punduna sit in protest tawkre hari proxy war tawduna misam miyam halhalliba si lepu miyam ki punsi amasung lantong ngak pangamdraba Indian Security Forces sing Manipur dagi hankro haiba demanda ngasi langgol laima khulen singmi tami nupi yai fathorang sanglen langgol laima khule lekai da lairiba tongan ba kanglo furup sengi mihut sing punduna sit in protest tawkre protest adu da sarugya khiba singna hai lenga ki pangal season aduna tangtu leita draba miyam ki punsibo ing popi bagi mahutta hena domiyam da samam na hanba hengar handuna kakau na handuna thambire lenga kingam khai lansin handuna mitom na landa hale yummai kya thare khunja sing lanjen hale phiba masina takliba lenga asina ikhoigi ngam khai ngak pa ngamdre ai khoigi leba iram da Manipur si ngasidi tangdu leita darba punsi marela mada matam sangna adumak lehan biga dore asiguma phiba masida thamliba lenga klon gi masara se ai khoigi leba ngak pa ngamdre haina lobada landre maramaduna hojikte ai khoigi leba se akhoi na ngaksarage haiba wafam asina asumba oiragani Manipur gi kasin koya da leiriba khungang gi miyamna so apunba khongjang amagi damak sem sarase haina phongdok na ke NEET exam ki physics subject ki question paper leak ohanbada maru ena senaba mioi amasu phare hari laibasa ki mahiroi signa medical line da sanaba ki damak National Testing Agency NTA na pangthokpa khwaidagi section ba test amasu oiriba NEET ki handak pangthokiba exam ki question paper leak oikhiba ka mari lena mioi ki atapna makhata na phagalakle paper leak oikhiba du ka mari lena physics subject ki question paper leak ohanbada maru ena senaba ni haiba mioi ama hiramasi matang da thijiliba CBI na ngarang phagat pangam khrairi CBI na farwa mioi adu Maharashtra gi Pune dagi Manisha Sanjay Habaldar kawi hari farba Manisha Sanjay Habaldar hoje Maharashtra gi Pune da leiba Set Hiralal Sarapra Salada thabak tawdun leibane Mahako National Testing Agency na NEET exam 2026 ki process da expert oina khankibane tongan ba national media singda report tawbugi matungina Manish Sanjay na handak pangthokiba NEET exam ki physics ki question paper sing leak by hand khibada moroiba thawdang lawbani haina CBI na hairi CBI ki wangaloi amagi matungina Manisha na handak pangthokiba NEET exam da expert ama oina thabak tawkiba dugi honu zamanna physics ki question paper sing adu phangkhibane Hiramasigamari lena mangzauna na farba mara laiba misak amada Manisha Sanjay na haukiba April thada physics ki question ase thaki lona mahakna thakiba question singa do handaki NEET exam da lakiba physics subject ki wang singa mana kibane panba yabde NEET 2026 ki handak pang thokiba question paper leak oikiba do gamari lena thiziliba sidanga si phawda senaba mioi tarama thoi phaba ngam kibane masiga lona na CBI na makhata na digital amadi documentary evidence ke athijin baga loina na makhata na question leak oibagi mari na basing amadi oithokpa yaba network ya confirm toba ngamle hare